Cuando sientas que no puedes más, clama a Él. No importa cuán oscura sea la noche o cuán pesada sea la carga, su gracia es suficiente para levantarte. Pide fuerzas, pide fuerzas, pide fuerzas, que Él te las dará. El Señor ha prometido que nunca te dejará ni te abandonará. No te rindas, porque el Dios Todopoderoso está contigo. Él escucha tu clamor, ve tus lágrimas,